Ok, esta es una Ven 2016 Dodge Grand Caravan. Trae un ruido. Voy a mostrarles. Motor 3.6 BBT. No se alcanza a ver la... Ese ruido que trae lo tengo que arreglar, solucionar el problema, pero para mí no suena como una polea o como el valero del alternador. Suena más como el engrane variable. Suena como la cadena de tiempo que está haciendo ruido. Eso no suena como algo de la Serpentine Belt o de la banda de accesorios. No suena como algo como un accesorio. Suena como la cadena de tiempo, el engranaje variable. Pero necesito chequearlo. Solo quería hacer el video antes y el después.